Ida, erat iniquam condicion postulare ucisam Ariminoem sederet ad quem in provinciam repeteretur ipsum et provincias et legiones alienas tenere exercitu Caesaris belle dimitti, delectus habere polliceri se in provinciam iturum neque antequam diem iturus sit definire, ut si per acto consultu latu Caesar profectus esset, nulla tamen mendiciae religione obstrictus videretur tempus vere colloquium non dare, neque accessurum polliceri magnam pacis desesperationem adferebat. Itaque ad Arimino Antonium cum cohortibus Erat iniqua condicio postulare ucisam Arimino excederet atque in provinciam repeteretur ipsum et provincias et legiones alienas tenere exercitum Caesaris belle dimitti, delectus habere polliceri se in provinciam iturum neque antequam diem iturus sit definire, ut si per acto consultu Caesar